Randa bara goré. Ze maiyafua gan bazana fúni fúni, óla gai gai, bibinno doronor endilla futi gai gai zodi randa bara goré dóile gór yíanor mazé honódin borkot noóibo. Tokdiror mazé zeddúr leká asé, zeddúr diyé, eddúror malik bonibo. Allah pake taráre rizukore barái nodibo. Honó manúic zodi endilla tokdiror mazé zeddúr asé, eddúr hái hái zodi Allar cúkuriya goijjé dóile, namaz dua foijjé dóile, Allah Robbul Izzote cúkuriyar maiddome bóle Allar bandar rizukore barái dibo. Kuranor mazé formadde Allah tabaraka wa taalaye, "لئن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم إن عذابي لشديد." Allah tabaraka wa taala formadde, ze bandaye añár cúkuriya goribo, Allah tabaraka wa taalaye tarár rizukore faragot gori dibo. Cúkuriya goille mote rizuk faragot ói zagói. Etolla musolman báiyain ól, Allah formadde, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Ó banda, añár cúkuriya goró, añí diyí de rizuk hái háiyore, añár cúkuriya goró. Allah tabaraka wa taalar cúkuriya goijjé dóile rizukore faragot gori dibo. Allah rizukore barái dibo, cántire barái dibo. Honó musolmanor balega maiyafua morotfuaye Allar nacúkuri goijjé dóile, manúic íbare rizuk diyé dé, e rizuk ín baade ín hái hái Allar naformani goré dóile Allah dhabol azab dibo. Dhabol dhabol azab dibo Allah pake. Etolla musolman báiyain ól, Allah pake ekkán niyamot diyé só, gar aramiyot hoto boro niyamot. Zeton gar aramiyot asé, duniyar ciz beggín moza lage. Birani fulu aní dil. Gar aramiyot zodi no táke dóile, manúic íbattún birani fulu moza no lage. Ó musolman maiyafua morotfua, añí eddonoré gar aramiyot diyé de kiyólla hoi faro né? Allar gulami, Allah zedin hókum goijjé ín goríba, no goittó ín no goríba, hók halal rizuk hái háiyore nizor femilire solaiba. Ínolla Allah tabaraka wa taalaye añár gar aramiyotore diye. Yá aramiyot yíanore Allar naformanir mazé haçai félai di. Etolla musolman bái bondú ól, Allahu tabaraka wa taala añára onora beggúnore Allar hókum rosulor torika mutabek soli faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorok. Incállah no faribá ze? Etolla Allar niyamotor cúkuriya zodi adai goittó mone hoó dóile, musolman maiyafua morotfuattún Allar ebadot gorá foribó. Ebadot haré hoó? Maiyafuainde ebadot zodi goré dóile ebadot kobul óite maiyafuaindóttu ze sisteme solto hoiyé Allah pake, engori sola foribó. E musolman maiyafua, fordar sáte soliba de. Honó maiyafuaye Romzan macor ruza dóribo. E ruza dóijje de maiyafua íbar kule guná maf gorí dibo. Alhamdulillah, maiyafuaindóttun honó ham nái. Góror mazé boi táki táki cúde Kuran telawot goró. Bout maiyafuain keén kúci óiye de. Ó Allah, Romzan mac ailé cúde Kuran telawot goijjúm de. Bout maiyafuaindór hóbor fúna ki de, 15 hótom, 10 hótom, hát hótom, endilla Kuran Córif foijjé de. Bout kemor mazé maiyafuain asé. Endilla bout maiyafuain asé. Ar bazo maiyafuain asé, sura kerator de no foré. Dine dine yar fú hanor mazé golai di, ube sar de. Allah, Allah, hode keén goijjóm, din furai de, din furai de bóle, ó lari lari, sari kuttóre din furar hoi hoire, Allar naformani, ruza loi de Allar naformani gorer de. Allahu Akbar. Etolla musolman maiyafua morotfua, añí eddonottú zodi dami bonto mone hoó dóile, Allar hókum, rosulor torika mutabek sola foribó. Bout manúic ól asé de Kuran Córif no forer, gaire Romzanor mazé no fore de honó hoór, Romzan macor mazé Kuranore no fore. Allah formade Kuran no foillé no forogói, foillé forogói. Ar Kuranore añí Allah hefazot goríyum. Allah Kuranor mazé formar, بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah formadde Kuran Córif aññí Allah nazil goijjí de. Kuran nazil goijjé de hone? Allah. Aññí zettót mane Kuran Córiforé nazil goillám, ar Kuranoré aññí hefazot goijjúm. Ar Kuranoré aññí hefazot goijjúm. Keéngorí hefazot goríbo? Foittó bosór bosór ahérattú zai zai ek bollókor mazé 500 fua háfez óiye, ek bollókor mazé 10 fua háfez óiye, endilla ek bollókor 10, 10, 10 zodi háfeze Kuran ódde óile, duwá tinnwá ódde óile, kemor mazé ebbe hom fokkó 100 foijjonto ek bosóror mazé Allar Kuran hefzo gorí gorí bosóror fisóttu zai zai Allar bonda musolmanor fuain hefzo gorí gorí bair ódde en musolmanor fuain asé. Endilla fuaindor kolobe kolobe sinar mazé Kuran Córiforé hefzo gorai gorai Allar Kuranor Allah pake hefazot goríbo. Hono háfeze Kuran ókkolor muúntu zodi hono maincé zodi Kuranore búl foredde óile ehón dóri félaibo. Hono háfeze Kuranor muúntu zodi zer zobor bec kom gorí zodi hono maincé zodi endilla Kuranore foredde óile ehón dóri félaibo. Yáni Allah formadde en gorí gorí aññí Allaye Kuranore hefazot goríyum. Bout Facebookor mazé lot fa za, Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fi. Ibá Allar Kuran, Kuran ibár mazé honó sonde nái. Zalikal kitabu la raiba fi, hudal lil muttaqin. Allare dóra de maincóre Kuran ibáye hedayet goríbo. Allare dóra de ibáre hedayet goríbo de. Allare no dóra de ibáre no goríbo. Dóra de ibáre goríbo. Alladina yuminuna bil gaib. Ó manúic zetará gaibi húdar uore iman aní baade Allare dóraibo, Kuran ibáye manúic únore hedayet goríbo. Manúic únore goríbo de. Ére alladina yuminuna zagar mazé bout boigyanik ókkole, bout Islamor naforman ókkole, Islamor fisali goijjé de tará, alladina la yuminuna bil gaib lekí diyé de bout asé. Te ehón dóijjo motor alem ókkole, háfez ókkole ehón dóri félai, gól gulla gorí de, la ibá hoó de no ya. El hoi, ehón dóri félai fare. Etolla Allah formadde, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Allah formadde, añí Kuranore nazil gorílam, Kuranore añí Allah tabaraka wa taala musolmanor diyore hefazot goríyum. Ayat ibár cán nuzulot ekkán hotá lekér. Hotá inna de Mamun Rashid hoi uggwá Allar buzurgo, Allah wala manúic aiccé. Ibá foittó bicíbbare añára zen cóbbedari gorí, foittó bicíbbare nizor koum ókkol matai, tui nomás foijjós né, ozur fore saiyé né, gusól fore saiyé né, ruzar mosola aiyé né, el hoi beggín házir ói loitou. Éçe bóle uggwá kiristan, ó jubba tubba gaat di, dari tari eddúr rakí, Mamun Rashidor mojlisor mazé boitou.